Tangwi omo hai man. Oboni karon hwnkhe chwng ekota kwrwi, chwng thansa kwrwi, chwng agini simi jodi no thansa no tongkha hwnkhe, chwng tini omo hai khe kwlwgwi tongna nanglak o jagao. Chwngno je sawi tongkha BJP rok, sabka saath, sabka vikas ebong sabka proyas. Chini ha bubagra ajkal porjonto sori hamya hai phano nini ani bagwi tabuk bo kok sawi tongo. Nini ani bagwi bo jaga jagao thango. London hai jaga, Delhi hai jaga, chini jotto Tiprasa rok kwlangwi mannai sabo tong. Nwng BJP kwlangwi de mano, nwng BJP ni neta wngwi, nwng tini sana muchungo, nini Mongol, nini Rampada Jamatia minister hinjago bo kaisa, nini Patal Kanya, tini nwng Tiprasa no kwlangwi de mankha? Nwng tini Tiprasa o jaga o thangwi mwsamani chini culture no phunukma se, bo o jaga tamni saka norok khnaya da takhuk tei bukhuk song? Bo o jaga sao chwng tongthokjagwi oro superstar phunukna se thang pong hinwi. Omo hai borok, omo hai siya, butua, murkho, o dunia ha saka kwrwi hai se. Oboni bagwi ang norokno koboknani muchungo. Chwng Tiprasa wngwi, chwng chini o hani bwsa wngwi, chwng tamoni buini tolao tei buini o hamya sitra logi thana ba. Oboni bagwi jottono thansa wngdi, bwkha kwrak wngdi, kha wardi, kebo bwkha ta baidi je chwng tini omo maya hinwi. Kintu ba chwng tini maya chwng saimano, khwna mannai, omo wngkha chwng thansa wngna nangnai. Thansa jodi wngkha hwnkhe chini kunu wngya omo hai kwrwi. Chini je bubagra khai tongo omo swk khe thansa ni logi khaiwi chwng Tipra Motha sara o jaga o Tripura haste o jodi sorkar gothon kebo khai maya, omo ang guarantee riwi norokno kok sao hai se, hai se. Nai naidi, chini Tiprasa rok tabuk jotto ekota wngjak, kintu masa maknwi rang puisa ni bagwi buini logi o utung utung chalaimani bagwi omo hai khe divide khaiwi chwngno tongwi tongo. Oboni bagwi jotto luku norokno ang koinani muchungo norok kha ta baidi. Norokni je sima nukma nokni borokno norok bujokdi, chini Tiprasa chwng thansa se, rajnitik chwng jekunu rajnitik khaimano, kintu ba thansa wngmani pore chini ha manmani pore chwng jekunu rajnitik khaidi, omo chini kunu bada kwrwi, chini bubagra sawi tongo. Jekunu rajniti khaidi, hai phano dopha tei hano ta phaldi, dopha tei hano narwkmani pore nwng jekunu rajniti khaidi. Nini borok sa, nini masani bagwi nwng uansugwi, jodi nwng tei 100 jona borokni bagwi nwng nosto khaikhe, kintu omo nini bohut bul wngnai. Tini sanani muchungo omo hai borok rokno, norok husiar tongdi hai se, chwng Tiprasa bo, norok chini bagwi jodi hamya sitra khaina thangkha hwnkhe, chwng kom tongya hai se. Chwng phunuknai, ang tini youth wngwi kaisa sana muchungo, chini jotto youth Tiprasa rok, jotto sikla chalai rok, jotto thansa wngwi tabuk bwchajak. Chini jekunu jagao jodi dorbar khaina thang hwnkhe chwng kom tongya, chwng jotto jaga nongkhornai, chwng oro politics tei party thwngnani bagwi, rajniti thwngnani bagwi phaiya, chwng just chwng kaisano uansugo chini Greater Tipraland, chwng o Greater Tipraland mannani bagwi chwng o jaga se tini omo swk khe kosto khai tongo, omo swk khe sacrifice khai tongo. O jagao nwng jodi uphrang kha hwnkhe nini bagwi chwng tini omo hai wngkha hwnkhe chwngno jodi no nwng nini ani khaina naikhe, rang puisa mwthangna naikhe, borokno thokai khe nini bagwi bohut bul wngnai, omo kaisa uansukna rwdi. Tini ang aswk kok sana thangya, chini jotto oro phaijak, borok bo kokthai thaini sanai. Ani o kokthai thaini samani ani orono mwthangnai, bubagra long live, bubagra datino sori hamwi ba bini bo phaitu, tei Tipra Motha long live, TWF long live, tei chini YTF long live, Tiprasa dopha datino.